No hais rau nej sawv daws saum kwv tij saum huab cua no peb twb muab tham tag lawm ces nej txhob muab ua dam maj lawm. Thaum xub ces tsev Hmoob Lauj ntawd tuaj kho ib tug qaib xwb na, kuv tus yawg ntawd tham tias kho ib khub qaib hu plig xwb. Kho khub qaib xwb dev niag qau kho tau qhov twg na, khub qaib hu plig xwb na. Ces koj yog ib tug yawg hais li koj na. Luag tiag tiag luag tias 12 3 yog 6 lawv zaum rooj mas tham na puas yog? Tseem kho ib khub qaib no ces muab tau 2 lab nyiaj los kho xwb ces peb tus muam tsis zoo siab thiab peb yeej sib tiv toj peb tsis zoo siab no ces peb cov nyob nram no los peb tsis zoo siab peb tsis pom zoo ces ua ua ces peb tias ces dam no raws kov maim xwb no na ces Hmoob Lauj, tsev Hmoob Lauj thiab tus yawg lawv thiaj li yog li ces muab 10 lab los thov na, muab 10 lab los thov. Es tus yawg kom yuav kom cia li muab nyiaj rov qab kom tag rau tsev Hmoob Lauj es sib a phais zam txim tsis pub yuav ib kis nyiaj li no na. Tiam sis kuv hais rau nej ua cas muab 10 lab los kho, ua cas yog nej tsis ntshaw nyiaj no cas muab 1 lab los hais tias nej tuaj pab tham lawm muab 1 lab los faib nej ho yuav nyiaj thiab na? Yog nej tsis ntshaw nyiaj ces nej ho yuav na. Yog nej pab kwv pab tij nej tsis yuav ib kis nyiaj na, plaub ntug cas nej ho tseem yuav ib kis nyiaj thiab? 1 lab tseem muab faib nej tus muam cov tau 9 lab xwb na, 9 lab yuav tau ib tug me nyuam nyuj hu ob tug me nyuam viv ncaus plig na nej hais na. Mas kuv hais tias nej cov kwv tij, peb kuv cov kwv tij Hmoob Muas rau nram nej, nej ntshai tsev Hmoob Lauj nej dhau lawm na. Yog ntsib peb cov no los tham mas txawv lawm nej na. Txooj plaub koj mas tsis tau txog 20 30 lab mas tsis tag li na. Peb mus raws kov maim xwb na. Tiam sis tsis ua cas, twb tham tag lawm ces tag mus. Hais, kuv hais rau nej, nej txhob muab da da maj lawm. No muab hais qhov zoo mus xwb. Ces ntawm kuv tus muam ces kuv hais li ntawd. Ces tam sim no kuv los hais txog ntawm tus tub Hmoob Lauj na, tam sim no kuv pom kiag nyob txawv teb chaws lawv muab yeg tso kiag rau hauv Facebook no sau phas xas laus yeej laj iaj khov thuab li. Yog tam luaj xab huaib tis dim lauj paj cai lauj, kuv xav tias nej puas xav li kuv. Kuv xav tias zaum no tej zaum ntshe yawg tsis laib ua hauj lwm lawm raws li kuv xav xwb lauj. Rau qhov yawg ua xiam phaj post ntawm tub ceev xwm tag lawm na. Ces kuv xav tias zaum no yog ib qho ua rau tub ceev xwm no lawv xiam phaj post lawm. Yawg twb paub txoj cai, yawg twb yog nyob rau koom qab dis xwb xuam xoj xuam na, yawg tub Hmoob Lauj tuaj zij peb tus muam no na. Ua cas yawg tseem mus zij poj niam no yom? Mas kuv xav tias yawg lam hnav cev tsis tshoj tam luaj xwb, tsis tsim nyog tsis xum kiaj li. Yawg na, kuv xav tias tej zaum yawg poob hauj lwm na, raws li kuv xav xwb lauj. Mas nej ho sim nrog kuv xav seb puas yuav muaj li kuv hais, nej sim ho faa qhauj mus seb puas muaj li kuv hais na. Kuv yog tham nab Paj tus tij laug na, kuv yog tus nus, ces kuv hais no rau nej xwb es peb muab tham tag lawm. Es qhov twg tsis yog los zam txim, qhov twg yog los ho yuav. Nej txhob muab da maj qhov tsis zoo, nej hais los hais rau qhov zoo xwb. Ces ua tsaug rau txhua txhua tus, tsis hais cov ntxhais tub lag luam txhua txhua tus tseem nkiag li hnub no xwb kuv tseem pom ob peb qho tias yog peb paub leej twg paub txog peb tus muam ntawd, lawv tseem yuav pab, nws yuav pab ntaub ntawv ib puas tsav yam thaj nais qhuam kom kuv tus muam pais nyob dawb dawb ces txog hnub tam luaj xwb xuam ces nws mus xwb. Tab sis ua tsaug rau koj, nej cov qhov vaam dis na, ua tsaug tag nrho, xais nej cov qham a thib npais nej txoj kev zoo. Peb twb ho muab tham tiav tag lawm ces ho yog phauj thiab dab laug xwb no ces muab sib tham tag li ntawd lawm. Es ua tsaug, ua tsaug nej cov nab cai txoj kev zoo rau sawv daws, es lwm hnub lwm zaus ho muaj no los peb mam ho sib pab. Tiam sis ho tshuav ib npa ham toj mus no na, tsev Hmoob Lauj ntawd lawv yuav los ntes tus phaj ej tej lim lauj no. Kuv xav hais tias raws li kuv xav pes pais tsis tau. Koj ntshai nrov ua cas koj mus ua, koj twb paub tias txhaum txoj cai koj mus ua na. Mas qhov no siv tsis tau. Yog hais tias lawv yuav los ntes tus phaj ej tej lim lauj no ces, phaj ej tej lim lauj no ces koj nws tuaj ntawd vim yog tias kuv ob tug muam nkawd lawv dag kom xa mam mab mus rau noj no ces yeej tseem nrog tus phaj ej tej lim lauj tham lub xov tooj rawv no ces mus txog tid ces lawv cia li tuaj tshwm plaws na. Ces yeej yog tus niam ntxawm ntawd lawv yeej sib tham lawm. Ces lawv thiaj mus ces tus tub Hmoob Lauj thiab lawv thiaj tuaj tshwm plaws ces no lawv thiaj muab kuv tus muam zij no ces tam sim no ces lawv tias vim phaj ej tej lim lauj ces lawv thiaj nrov lawv yuav los ua qhab dis ntes yawg tab sis kuv xav tias lawv ntes tsis tau. Kuv tus muam hoob qhom lawv muab zij kiag ces kuv tus muam thiaj qw lub xov tooj tias pab kuv na, hais rau tus phaj ej tej lim lauj, tus phaj ej tej lim lauj nws tau tham kuv tus muam nws mob siab heev, nws thiaj li tau tuaj pab tuaj nce tim lawv lub tsev Hmoob Lauj ntawd thiaj li nce mus rau hauv thiaj mus tau mus cem lawv. Tsis haus koj hais kuv, thaum ntawd peb mob siab lawm ces thiaj tau cem ces nws thiaj mus tsoo lawv lub qhov rooj. Ces kuv tus muam, tus hu ntxawm no tus niam laus thiab cov niam tais lawv thiaj li tau nkag los mus no na, ces los mus ces nws thiaj tau cem lawv li ntawd tias tsev neeg tsiaj ces neeg no ua cas tsis paub ua li no. Tiam sis ua cas twb muaj niam muaj txiv ua cas nej yuav zij ua cas ho txhob mus zij, nej twb yog neeg muaj nyiaj muaj laj kam muaj kod mais muaj kiaj txhav xim ua cas nej ho mus zij thiab na. Koj ntawd ib hmo ntawd lawv ib tug yawg, yog phab ej Tej Lis tus yawg twb hais rau lawv tias lawv twb tuaj tau ib hmo tom nkawd lub hab tsis laib no. Tus phab ej Tej Lis ntawd tus yawg twb hais tias nej txhob zij na, yog hluas nkauj nyiam nej ces tsis tha zij. Lawv tsis mloog na, zij yuav muaj plaub lawv mus zij kiag muaj plaub, yawg ces tau mus dawj plaub no hej na tus ntawd na. Mas kuv tsis paub tias hu li cas tiam sis raws li tham hauv ces phab ej Tej Lis nrog kuv tham ces nws hais li ntawd. Yeej peb yeej qhaub kuj lawv hu ces cov muam hu tuaj cov niam txiv hu tuaj yeej tham hauv. Ces yog tus yawg ntawd mus daws plaub no thiab nws tus poj niam twb los tawm tias lawv coj kuv tus txiv lawm ib hmo ib hnub twb tsis tau los txog na. Ces qhov no ces kuv hais rau nej sawv